Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Anthu obwerawa ena mwayo samaganiza bwino. Ineyo ndimaona kuti chikhala kuti kumene achokerako zinali bwino kunoko sanakabwera kuno yayi, koma ambiri mwayo anabwera kunoko chifukwa kuti ataziunika bwinobwino kuona ndi level imene anali anati mwina nkayesereko ku Malawi ndi anabwera kuno. Andi momwe mukuonera kuti engineer mumba muja akupita kumayendera makampani amala komanso anthu akunja, and of course naona clip ina yake ya one Chinese guy imeneyo ndimene anapanga take interest kwambiri, especially attitude kake chanchani zimachita kuonekeratu kuti akumayankhana nawo zikuoneka kuti mumtima mwake mchinese uja I think akhala ngapa akupita office uja mwina mango apasa banzi basi atuluka memo pakamwa atatseka zonse nkuthera pati kuthera pompo. Komano anyway, the thing is that anthu ambiri obwera ndoti anabwera kunoko Amalawi tinalandira kuwapatsa platform atakulandirani business kazipangana ndi apo, and within some time magazi aja ndoti zawo zatheka zamba kuyenda ali nditi ndrama suddenly afuna mapanga behave ngati kuti kapena chifoti wali ndi ndrama ndekuti ife amene tili mudziko muno aino akadziko fe ndekuti ngati ma second class citizen, iwo obwera afoti ali ndi ndrama ndekuti ndi ma first class, enaso amafika point joti umaitaona kuti akuskulu kuku I think sikwa Malawi ndikwakaonekedwe ka anthu oterewa zinthu ngati zimene kaloki apartheid kenakake. Komano I think ndiumbuli chabe komanso kusaganiza bwino, because drama zimene azipezazo drama zimene ali nazozo atenga kwa Amalawi tachita kuwapatsa through trade, you get, koma drama zonzoti tachita kuwapasa mphamvu yofika level ngati mene ndifeyo kaya kunena kuti ayi our business kubanja kwa anamba dzakaite zapitazo abambo ana abwera nkukhala all this while it has been Malawians amene akhala kupanga support ma business amenewo, supporting ma business amenewo fika poti anthu aja so nomwene ifeyo foti sitinaone bwinobwino timaona ngati ayi anthu aja afika amene ali paja foti ndanzeru kwambiri apambana kuposa ife, koma si choncho yayi, ndifoti ifeyo as Malawians ndife anthu achikondi, ndife anthu aokhaming, and anthu aja ena mwayo amadziwa zimenezo enda amakhala bwinobwino ndi anthu aku Malawi. Ena sadziwa kapena amafuna kupanga pretend kandi low self esteem on their part kaya, komano amapezeka zoti akupanga behave chonchicha. So it's important kuti ngati dziko tizikhala ma standards, and wina aliyese kaya ndi Malawi kaya si Malawi komayeneka kulemekeza ma standards amene aja, chifukwa opanda ma standards aja zinthu zambiri zimakhala pa chiopsezo, miyoyo ya anthu, quality ya zinthu ndi zinazotero. So izizi zomati for example ngati anthu andale kupita umene kuja ukapatsa chiphuphu basi kutseka pakamwa is just umbuliso chabe, because iweyo ngati otumikira anthu choyenekera kuyika pasogolo si mimba yako koma miyoyo ya anthu, dziko lako. As a patriot you need to do that. So basically zikungonena kuti uthenga wa ineyo pita ngati kwa alendo achinona kuti you are in this country, Malawi has given you a platform, the people have loved you, they have welcomed you, we have given you my license, this and that. Respect the country, respect the country, respect the people. Otherwise you know where the airport is, you are free to go. Someone else will come, will give them the same opportunity. Because this is a good ground. If you are here and you are doing well, if also Konkuno, we can also do well. So respect the country. Like, share, Malawian cameras, right.